be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing Your praise unending. Iya. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I
Shalom, horas madihita saluhutna, dihamu amanami inanami, nang saluhutna ruas ni huriatta hakabibejan lurah, na adong diingat tabe, dimulai di sada sampai tu eksia, atong tapasada marohata, asa beribadah hita ibadah sermon gabungan na pinatupan ni huriatta melalui live streaming di Boronginon. Atong tapuji matuhatta maredde mahita sian buku edde nomor 550 sia ayat sada dohot ayat 4. Di batana sokan si tolusada di sogot ni ari puji goarmi di batana sokan si para sada nabadiai debatana sokal si tolusada nasanatino paikon mabuji ho debatana sokal si parholong roha si tolusada nabadiai. Amin. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonod dohata ni Tuhan Jehova, manang ise na mamelehon hamulyateon, ido na pasangap ahu, jala mabahed dalan, asa hupatuduhon tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogoson tuhami, jala asa unang magopo hubahen hami, silehon-lehonmu na denggani, ujuro pasupasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos niroha hami tu arta na dihasianganon, lehon dihami haporsyaon, asa dohot hami parjabbar di setianon ni akka na porsea diho, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata ni debata ima nagabe turpuk epistel ima di parsorota sermon gabungan wek na pinatupan ni huriat tadi Boronginon ima tersurat di 5 Musa biddu 10 mamuk kami sian ayat 10 sahat tu ayat 10 pitu songonon ma didok disi ikon marari raya parlape-lapean ho pituari lelengna yadung dipapunguho parbuesian pardegeanmu dohot sian pangilanganmu jala ikon marlas niroha ho di ari rayamu songoni ho dohot anakmu dohot burum dohot naposom bawa dohot naposom parupuan, dohot halak lepi, dohot halak dagang, dohot dakdanak na tading dilapin, dohot parupuan na babalu di bagasan akka hutamu. Ikon pituari liling na ho marariraya di Jehova de batam di inganan si piliton ni Jehova. Ay pasupasuan ni Jehova de batam maho di saluhut gogo ni tanomu, dohot di saluhut ulaon ni tanganmu. Di baheni
ikon marlas ni roha situtuho, ikon toluhali di bagasan sataon ro nasabawa di tonga-tongamu tua dopan ni Jehovah de Batam, di inganan si piliton ni Jehovah, ima di hari raya sagu-sagu nania soman dohot di hari raya minggu, dohot di hari raya parlape-lapean, jaladang jadi rumar botiro manang ise tua dopan ni Jehovah. Ganup tahe marguru tuna terlehon tanganna, hobar tu pasu-pasu naung nilehon ni Jehovah de Batam tuho, ido sahatna. Mertua do akka na tumangihon hata ni debata, jala nau peoksa. Amin. Tapuji matu hatta, maredde mahita sian buku edde nomor 710 sia, ayat sada dohot ayat 2. Hubege suaram, oh Yesus, hubege suaram, oh Yesus, hubege suaram, oh Yesus, naman johon ihton maaf, Rogu au Yesus Tuhaku. Pasahat madiriku, pasahat madiriku, mangihut ton Yesus Tuhaki, Rogu au Yesus Tuhaku, iring-iring marakaku, patuduhon madalanmu, asa unang-unang liluan. Asiniro hamadihamu dohot dami nasian Tuhan di bata amata, rohot di anakna Tuhata Yesus Kristus. Amin. Salam. Horas madihita amang inang nadia haolongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus maulia tema jupang hitam muse jala anggiat ma saluhutna hamu akka manginang ruas ni huriani Tuhata na adong di huriah HKBP Jalan Lurah Cimahion dohot adong nakaning huidahami sian Sina Grima, Sian Medan hadir inana sida horas semaina. Semoga semua keluarga sehat-sehat dan diberkati oleh Tuhan. Jalahatani debata nagabe jamita di bagasan parsermonata di Borginon. Nienet ma sian Evangelium ni si Markus bidu 12 mamukamai sian ayat 40 sada sahatu ayat 44 asa hujahama hatani dewata tangyok kamu mak nahudul do ibana todok kon ponti parasian gabe dibereng ma pabahen ni halak madabuhon hepengna tupoti. Jadi torop do namora na madabuhon na gurang. Las Roma boru-boru na babalu sada na pugos didabuhon matusi 2 rimis 5 sasen. Gabe di jauh Yesus ma sisian nai
nin nama madok nasida. Situtudo hatakot Tuhamu. Gumodang do na ninabuhon ni nama baru na pugusan. Tubagasan poti para siani. Asa saluhut akka na maddabuhoni. Ay siyan lobi nasida do didabuhon be. Alay ia perpuanan sian pugos na do didabuhon saluhut na diibana. Tung sadok hangulod nai. Molo dalam bahasa Indonesia. Pada suatu kali Yesus duduk menghadapi peti persembahan dan memperhatikan bagaimana orang banyak memasukkan uang ke dalam peti itu. Banyak orang kaya memberi jumlah yang besar, lalu datanglah seorang janda yang miskin dan ia memasukkan 2 peser, yaitu 1 duit. Maka dipanggilnya murid-muridnya dan berkata kepadanya, Aku berkata kepadamu, sesungguhnya janda miskin ini memberi lebih banyak daripada semua orang yang memasukkan uang ke dalam peti persembahan, sebab mereka semua memberi dari kelimpahannya. Tetapi janda ini memberi dari kekurangannya, semua yang ada padanya, yaitu seluruh nafkahnya. Demikian firman Tuhan. Saudara-saudara hamua kainang na dihaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Molia tema di hata ni debata na di bagasan tikion. Na paingoto kita di bagasan bodarion sa sitong na ahado motivasi jala ahado nagabe latar belakang ni hita pasahaton peliata tu dibata. Odo nagabe suku-suku na parjulun. Ragu modang do siya kita namadok nagabe motivasi pasahaton peliata tu debata na parjulu ala memang ido patut na ido kewajiban na ya asa adong bui pakyon ni huriai di bagasan aka pelayanan sigano pare tohodo memangi imana parjulu adong dora muse motivasi songon konsep tabur tuai. Molo didok konsep tabur tuai, molo godang hulean tutuhani, pasti godang do pasu-pasu na hujalo siat Tuhan. Adang do rakyati. Alae molo otik, nahu pasahat nagabe peleaku tutuhani, ra otik ma pasu-pasuna bahkan dangadong ra pasu-pasu nasahat tu bagasan ningulu aka nautik bangalian pelian. Apa dua? Napatoluhon mungkin ra adong motivasi bah ngagabe aturan na bakui. Ya. Molo di huriata di HKBP adong pelian napta pasahat ganuk minggu molo rohita marminggu tu bagasan joroni di bata adong pelian nata pasahat di pertangyangan manang di sermon week manang lingkungan manang lunggu molo didokon di hutata di hitaan ya aong muse didok songon pelian bulanan molo di kota dibaydo pelian bulanan molo di huta aladang tarbahin pelian bulanan gabe dibay mas songon pelian tahunan ya sarupa dosa sitong nai ya song dia carata lahu mga sahaton kanalinggan ya
Adong do buse na pasahaton pelian na asing siani ima sa sitong na ikon pasahaton do pelian na gabe songon na didok ni hata ni di mata ima perpuluhan. Molo perpuluhan 10% sian nasa sudin na niomom. Iko pasahaton mudo tutuhani. Ya. Pamana molo 5 juta pangomota mana pasariata di bagasa sabulani ra 10% berarti 500.000 iko pasahaton do tutonga-tungani uriai marang tua dopan itu hata ya alai kembali tu masing-masing doi boha carata lahu pasaton pilihan ini amang inang na diholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alai sa sitong na motivasi na sitong jala motivasi na benar laho pasahaton pelian na tutuhata ima ala memang ada kesadaran dari kita bahwa sesuatu yang ada pada kita sebenarnya itu adalah milik Tuhan. Mulut tapatudos di Mazmur pasal 24 ayat yang ke-1. Ya, makanya di PDAT ya Nasana ni lehon biton diro di pamataku Hosadohod gogoki rodin saluhut artaku Hupasahat itu ho nasohu sohu usatoku. Ya, artinya aku tidak akan menuntut dan ikon usatoko ahana pinasahatnya ya. Karena semuanya itu adalah titipan Tuhan, karena semuanya itu adalah milik Allah, makanya konsep dan motivasi kita memberi persembahan kita yang benar kepada Tuhan adalah adanya bentuk kesadaran bahwa semuanya berasal dari Dia, bahwa semuanya adalah yang memberi Dia, maka semuanya itu harus kembali kepada Dia. Dan kalaupun ada yang kita pakai, apa yang menjadi berkat Tuhan bagi kita, itu juga kita pakai untuk kebutuhan kita sehari-hari, tetapi itu juga harus menjadi berkat bagi orang lain. Makana marhiti jami tahun macai arga hamu akan menginang songon gambaran na pinasahat ni Jesus taringot tu pelian na parjolo pelian na pinasahat ni akaham namora ala na marlobi-lobi do nasida na paduahon pelian na pinasahat ni sada ina manang sada boru-boru na mabalu na bogos na di pasat ibana saluhut na sudesian hahurangan nai alai molo diadupan ni aka manisiara pelian na arga na dianggap aka jolma iba marhite-hite jumlah nilai dohot marhite-hite besaran ni napinasahat ni pelian ni sasahalak ra tunamorai mara dohot ni halak jadi molo adong pelian ni halak upamana di pasahat pelian na 100.000 sadaa 100.000 katong paduahon 100.000 romara situa molo mangetong pelian adong ba 100.000 apalagi molo dihitaan di huta-hutaan ya molo nga adong 100.000 dohot 50.000 atar jarang doi gaduk minggu molo tung adong pe rana rodo pangarato ya narodo biasa na pangarato biasa na molo di Natal dohot di Tabaru toradong doi itor berengon di situ di oh ngaro siano berarti gudang manong pelian na holan di wing pelian bah wah tohoro bah memang takas bah belgado di sia nagabe pilihan na inna alai ternyata berbeda do diadopan ni debata ya diadopan ni Tuhan Yesus dada sian nilai ni pelian na pinasahat ni manang godang ni pelian na pinasahat ni sasahalak alai song na didok ni Tuhan Yesus di son di ayat 42 44 ay sian
pogos na do di dabuhon saluhud na di ibana tung sadok hangguluan na. Ya. Lapatan na di hamwa kawanginang dang marpikir buru-buru na mabalui na pogosi pasahaton pelian na atik peholani na adong di ibana. Ya. Sarupa mara ciki cerita ni si Elia. Na dipangido si Elia tu sada buru-buru na pugos di hati ai. Wa baim madiau sada roti. Mangoloi do buru-buru na pugosi. Ala di ida ibana di bagasan buli-bulina ina mana adong. Nang pe memang molosian hajol maun borak do roha boru-boru na pugusi na mabalui ala holani na ma topung dohok miyak na adong di ibana. Ido mana di do ibana tu si Elia holanon nama holak kubay non gabe roti dang adong be nagabe baynon nami sugot ba pitor mate mahami kanin na do. Alai Roma si Elia na madok dang mate. Tung dang namar na suda topong dohot minyak na adong di buli-buli mi. Bahema. Marikati do boru-bori, marikati. Ala di bagasan hapor siaun pos rohana di hata na pinasaha ni si Elia. Di bahem masongon na didok ni si Elia ya topong na adong dohop minyak na adong na sautiki ibay magabiroti dugi ditaruh matu si Elia alai dung di pangaroti di pasu-pasu si Elia maboru-borui dungi mulak maboru-borui dang terpikirna jala dang taridana be ahana masa songo sada mukjizat na terjadi di bagasan guluna ya topong dohop minyak na abis na kaning ternyata adong do muse. Jala dang na habis, dang na marna habis, dang na hahurangan. Ima molo na niyojar di hapor siam. Ya. Buasa lehonon di boru-borui, na adong na di ibana on lo dong habis suku-suku di hita. Molo di hajol maun ra, out na hita rasong ni, adong hepeng tau pamana 10.000 nae di sakutta. Tangi do. Hape bibagasan per minggu kita. Adong dua. Manang adong tolu. Sikap. Na boy dilakukan sa sahalak taringo tu siya. Na parjolo manukar hepengi. Jadi na jolo takas dope huwingo rupane. Biasa na molo di huta, molo neng madapoton gereja, adong do pasti na 2 manang 3/3 di sabula gereja. Ang ito. Biasa na molo neng masuk sekolah minggu, 1.000 rupiah di pasahat na tua-tua na siya jabu, o gabe pelian muda dugi 500 dilian na tua-tua na siya jabu onan nung gabe jajam muda olo papa inna itorlaw no tu garejon ala dito nga dalan boy do marpikir danakon rugi na oy iulian 1.000 peliaku 500 jajaku danga dilomaki babulus ma 500 ma nagabe peliaku 1.000 ma jajaku adong dosa ko di. Anggo na tua-tua, beda. Molodong hepeng na 10.000, ala neng marminggu na mana sida, holani nama hepeng na ra, dang sudah ibadah marminggu ala ni i, alai dung sa anongan adorang tupitu ni gereja, piter luluan dedo per 3/3. Dungi didok matu per 3/3.
Ida, ijo gula-gula 1000 inda. Molo gula-gula di hitaan, anggo di son di doko do permen. Molo di Medan di doko bobon, anggo di hitaan di doko gula-gula. Ya, ingo tabu do beraya te. 10.000 hepengna, dijajat ton belajana 1000, tinggal masih 1000, pitor rido inatai dong tu partiga-tiga. Harga-harga 1000 bayar dahula dadah, inna. Anggo partiga-tiga ngai bawa teh. Oh, asa dong pilihan data 1000 tu perbingguan inar warap. Nah itu. Adong 2, ima sikap na parjulu. Sikap na paduahon adong. Las pulus tu dang dilihat pilihan na. Alholani na manikatong na adong dosa. Ala sikap na patuluhon dilion ibana do pilihan na. Na ina adong disakuna imana lilian. Imana adong sian ibana imana lilian. Ya. Memang sian hajol maul haoton manang hahurangan na buasa pola lehonon na. Molo dilihat ko hebeng mi, molo dilihat ko na adong disakumi, saluhut na gabi pilihanmu, ahaman lang mo sogot. Mungkin na gudang jolba naman doko di. Allah itu tu ikko belajar do hita hamwa kamanginang. Sian buru-buru na mabalu jalan na puguson, nagabi turpuk jamita di bagasan tikyon. Dang dipikir hibana ngulu na sugut. Dang di hari koti ibana so dia, dung di pasar ibana pelian nai, ima molo di hatani di batani kon na 2 rimasi, ima na saseni. Alai ala nungan tarojar haporsian ibana. Di pasat ibana do saluhut na nadong di ibana nagabe sudi hahurangan ni nagabe sudi hanguluan nai di dabuhon ibana do mardongaton pakirimon dohot haporsiaw ni Tuhani pastina di bakasar rohana leonon ni Tuhani do mga sugu ima pakirimon na ima haporsiaw. Molo namorai di hawa kamanginang ido makana di do Tuhan Yesus di son. Alayang ko namorai lobi-lobi nasida do dabuhonon na disi. Artinya tidak seberapa dengan harta yang ada pada dia. Upamana hartana 100 juta, ale pilihan na 10.000. Dang sadia HP na pinasahat ne molo maribakon artan hadong di ibana. Mungkin getar gudang do akka jolma manang akka ruas nasi songoni. Ya. On gabe sada kritik ma di hamu akka manginang. Molo tungpe tarjalo hamu di begasar roha. Ya. Molo rohamu tu parbingguan. Tohoro tutu. Bohama penampilan asa unang nagabe batu sandungan di halak asa ya wajar dunia ni asa uli idaun ni halak roi batu permingguan marsasak marbaju na bagak marsaledang na bagak martas na bagak marsipatu na bagak dia kabama pera bohama asa gateng di ida halak memang wajar doy sian hajolman ala ibagi ma sude aka penampilami tarlumobi tu pelian nanaing si pasahaton mo. Unang atong asa dihormati halak iba, asa diboto halak na adong na di iba, HP pelian na dang nagabe pasonak rohani Tuhani, alay gabe sisugo di tonga-tongani rohani Tuhanay. Adong luso. Memang dang di ida di bata sadian dila nanang si pasahaton mugabe peliamu tu Tuhani alai nanang si pasahaton di Tuhan Yesus berhiti turpuk tadi bakasan bodarion pasahat ma pelianmu sian hanguluami sian sadok hanguluami tu hata tu di bata dang sian lobi-lobi hamurami beda ya. Dang sian lobi-lobi hamurami beda. Ibaratna unang pasahaton mo pelami songon pasahaton hepeng tu tukang parkir hita. Ya.
Mau pasahaton hepeng tu tukang parkir. Lobi-lobi ni hepeng tado talea tu si. Ia adong upamana receh di laci-laci ni mobil tai 2.000 ima talean. Ia adong ra 1.000 di sakut tai ima talean. Ia adong ra hepeng 2.000 na adong di ula-ula ni bensin marang ula-ula ni manor sigaret ima talian dangi. Itu yang berbeda. Ya. Jadi dang pasahaton tu Tuhan isongon pasahaton nilai manang pasahaton lobi-lobi ni hepengta tu tukang parkir, tetapi bukan seperti itu. Alai pasahaton do peliatei ima sude sadok ngoluta tu do pani dibata. Artinya semua persembahan kita itu kita berikan kepada Tuhan dari segenap hidup kita, dari segenap kerelaan kita, dari segenap kerendahan hati kita, dari segenap berkat yang kita terima dari Tuhan, dan dari segenap kekuatan dan kesehatan yang Tuhan berikan kepada kita. Monotung pe otik nalbui tapasahat ala ido nabui pasahatota sian haurangata dokot tu Tuhan odo nabui tarbahenau sian saluhudna haurangaku alai dia dopamu dang mangalu-alu Tuhan di haurangaki alai posrohaku pasu-pasu ma hahurangaki leho ma nariko diau di tonga-tonga ninguluku sogot ima makana tangyang alia manami ya jarho do tuhida ali yamang leo matuau sadarion hanguluan siganup hari ya. Leo tuau sadarion hanguluan siganup hari ya. Nah amang inang nadia holongan di bakasan Tuhan Yesus ido nagabe pasatota molotung pele honombuna godang tu adopan di debata alai unang matutu napi nasahat mi godang marhite manang mardongatun gincang niroha ido makana amang inang satawi da sebenarnya ketika kita memberikan ucapan syukur kepada Tuhan lebih bagus songonan dido ni Tuhan Yesus nanilianomu sian tangamu siamun unang madiboto tangan siap birang artinya ketika engkau memberikan sesuatu persembahanmu, ucapan syukurmu kepada Tuhan, marhite nonem mabain. Ya. Ndak usah dengan nama. Ale itu tuh dihita halak patak molosadong guar songon nasosah inaroha kan, tetapi lebih baik ya. Ketika kita memberikan persembahan atau kita memberikan ucapan syukur kita kepada Tuhan melalui gereja dan kepada para hamba-hambanya rupani, bukan berarti Tuhan tidak tahu siapa nama. Ya. Bukan berarti Tuhan tidak tahu siapa yang memberi. Sonari husukum madihita mangina. Molotung deleo kamu hamole temuna doho persembahan muna tua dopa ni Tuhan tadi bata. Dia dona rikot di rohamu. Dia dona rikot di bagasan rohamu. Apakah engkau menginginkan dipuji oleh orang atau apakah engkau menginginkan agar dipuji oleh Tuhan? Itu beda. Ya. Molo naing pujian ni halak gampang. Pitor bae subangamu belga-belga. Bae subangamu malga. Sian keluarga on 5 juta. Pitor hebat doh, alah hebat doh. Ibu joni halak mahita. Alanai pembangunan nama gereja ta di pasahat keluarga amata sianuma. Batu bata 100.000 biji. Tepuk tangan majol mak, memang tuh hodobah namora jalana burjudo nasida. Ya, alai molona NN, moliate ma di debata, alaneng pembangunan nama gereja ta di pasahat, sada keluarga naposo ni tuhat tama,
NN berupa simin 500 sak mangidotangi yang ma anggia ma dilot de batama haki pason dohot pasu-pasu di keluargai. Bitor sudedo manukun aise. Ya. Aise. Panitia pembangunan ramanukun aise. Ala memang sian awal didok dora oksya kami amangda unang pula pabuat manang ise cukup ma amang maboto. Tarlumubi cukup ma Tuhani ma maboto. Holan mangidu kami asay tangyak ko kami. Ya. Molotung arang madong jolma baru manangyak ko nang iboto halakna. Tidak. Doa itu kita sampaikan kepada Tuhan dan Tuhan tahu siapa yang kita doakan walaupun kita tidak sebut namanya, Tuhan sudah terlebih dahulu memberkati orang yang seperti itu. Amin. Nah, itu maka nawang inang. Tumago dosong. Ya. Memang tutu adong do sipata jolma mangalian dang alani ya alani ias ni rohana do. Memang. Alai unang maalani si panggaron manang alani kesombongan na adong di imana. Nah, napaduahon di hamu kamanginang. Persembahan itu juga ketika kita memberikan kepada Tuhan apa yang menjadi kewajiban kita kepada Tuhan, tapi ingat kita juga harus memenuhi kewajiban kita kepada orang lain, dan itu merupakan salah satu persembahan kita sebagai saluran berkat Tuhan kepada orang lain. Ipe tutu unang mangalian lobi-lobi sian hamoramu alay leom ma ngolumu tunasida unang songon sada cerita rupani hodongan ala hola sada do rotion asa adil hubagi dua mada inna tudongan non rodongan non ala male jala berharap nasida jala di hati dakon ima bah purjudong aku bah olo imana membagi roti naro anak olo dah hubagi mada inna ibula dua rotion sak inna holan dibagi dua imana rotion pete dah asa adil jolo hubereng jo ukuran nak dia do pas do memang bagi dua mau lepas di mana 50% rotion bagi dua nai baru pe pas adil ini mana atau hutibangi majudah ini mana iba lurus di mana marotina dua bah ai baru tu ai marsi gajangi HP rotion ai ugajah sebelah kanaron enna itu bah rodongan non baidu teh atong bame atong sonome uhara majoti dah inna yara imana HP yara imana tergudang dungi ditibangun di mana muse ibarat mana ai baru tu ai las gawe pedekin na ai gawe ugajang na sebelah pirangon bah rodongan neh baidu tu ai bari atau huara mau tidak nah iharat atar gudang iba lurus muse bah ai gawe sebelah siamu nodon na ugajang ai gawe sabirang nodon na karing na ugajang apel gawe selalu na gawe pedek ai bari na huara mau tidak nai na ihara atar yara begudang ai mah tu ujung na Sony masa satu na neng habis los otik na nama dungi oh nggak baru pe pas my ho inna habis dapatan nih ya mangototoy na magwarre ya alai itu tu amang inang mangalihon asa gabi pasu-pasu tu kadongat tahu maliang pe unang marpikir jala unang mardongaton hahuli itu kita doho pangototoyo kita mangalih tu hala sadok lehon na memang perlu sian bag sian naniojar ni roham sian ias ni roham sian hapor siamu pasahama tudungamu anaha dang nahahurangamu nahuida alai molate ma dituhani dilio tuau otik nuaing nanilio tuhani tuau nunga hu parsaulihon jalana hu parsauliani hu pasahat matuho asa tong dohotan doho parsaulihon pasu-pasu ni Tuhan na hujalo ikasoni itu ya namang inang na dia horongan di bagasan Tuhan Yesus nuaing marhite-hite turpuk taon
diukap roha tuhata marohata pasah ma peliamu songotada lasni roha songotada hamulatiamu tutuhani hobar tungulum amang inang urang berpikir hita pasahatun natama kehidupan di mata ayar tatai aidang milik taida titipan ni Tuhani do tuh hitai ia seorang pehita tu portibion nanggo sabiji bonang pedang bui dangadong tabuan tu portibion jalaya borha pehita haduan sian manadikon portibion nanggo sada bonang pe dang bui bonota laspe adong akan amorai batangna na arga 100 juta na arga 200 juta ya bajuna na arga sapi adong do ra na taiha taida di Facebooki ya mas na adong na di ibana pe dibuat sudah tu hamatiani mibuan hartana au mulu adong mobil kesayangan na ngai to na hokkian tanop punau do hot mobilon tanop punau do motoron tanop punau do hot tipikon tanop punau do HP kon do segala macam alai dang gabe jaminan ni ale jaminan ni hita adalah iman kita yang bertumbuh berbuah dan berakar di adupan di bata nah amang inang songon hata ni di bata sian 2 Korin bidusia ayat onom molo di bahasa Indonesia didokon camkanlah ini orang yang menabur sedikit akan menuai sedikit juga dan orang yang menabur banyak akan menuai banyak juga artinya amang inang didok di ayat pitui hendaklah masing-masing memberikan menurut kerelaan hatinya dan jangan sedih hati atau karena paksaan sebab Allah memberikan mengasihi orang yang memberi dengan sukacita dan Allah sanggup melimpahkan segala kasih karunia kepadamu supaya kamu senantiasa berkecukupan di dalam segala sesuatu dan malah berkelebihan di dalam pelbagai kebajikan. Sebab ada tertulis, ia membagi-bagikan, ia memberikan kepada orang miskin, kebenarannya tetap untuk selamanya. Ia yang menyediakan benih bagi penabur dan roti untuk dimakan, ia juga yang akan menyediakan benih bagi kamu dan melipat gandakannya dan menumbuhkan buah-buah kebenaranmu. Ayat 11 dikatakan, kamu akan diperkaya dalam segala macam kemurahan hati yang membangkitkan syukur kepada Allah oleh karena kami. 2 Korintus pasal 9 ayat 6 sampai ayat 11. Tuhan memberkati. Amin. Matanya kita. Mulia tema ali di bata amanami di bagasan Tuhan nami Yesus Kristus. Mulia te di hatam nabadiai ali amang nanau ditangi hok kami di bagasan tikion. Mulia te ali amang dipanggil ho hami asam pasahaton pilihan nawi na khusus dua dopa munabadi natama. Sian sadok ngulu nami. Dada sian sadok lubi-lubi ni hamoraun nami. Mulia tema Tuhan dipaingot ho hami taringot tusi. Mulia tema saluhut na hape siakodo harorwana. Hodo Tuhan na punasa saluhut na adong di hami. Atong Tuhan dung ditangi hok kami hatam na badiaw. Atong ajari hami pasahaton nauli na denggan sian roha doh na porsian nami. Akan atama
dohot na dinggan na naing si pasahaton nami tuho ali Tuhan. Nagabi pilihan nami na khusus di dopamu. Talumobi iyang ulo namion hupasat hami matuho ali Tuhan. Asa gabi pilihan nami buhay Tuhan dipakiho ngulo nami gabi ula-ulami dohot habauran di pasu-pasu tua kadungan nami na humaliang. Tuhan muliate madisaluhut na pangaramotion mo. Muliate madisaluhut na akabasa-basa media kami. Sudi dang tarbilangan hami Tuhan asiniroham. Na pinasahatmu dito nga tungguan ning ulo nami sahat tu bagasan Panginoon. Atong Tuhan. Say pasu-pasu lam tabay maaka sila siroha di hami. Talumobi leo madihami Tuhan gajang ni umur hahipason gugu. Jala padaw hamis yan saluun na kanamasa di bagasan hasyang anon. Ima pakorhon ni virus COVID-19 na sahat tu bagasan sadaryo Tuhan. Dang jupang dope ubat doho vaksin. Jalalam tambado bilangan niya kadungan nami na terinfeksi COVID-19. Alay saluhut na tuadopa muna bade mahupasatawing ulo nami aliyamang. Gomgomi mahami, linggomi mahami. Jala pada mahami san saluhut na akajia doho akan namasay. Ramoti Tuhan ruas ni huriam manang di dia nasida maringanan. Paso-paso akamanami na nami. Narab dohot hami Tuhan di bagasan pertangyangan wek di bagasan Bodaryon. Ramoti masaluhut na Tuhan ruas ni huriami manang di dia penasida maringanan. Didongan nami na sian Medan, sian Kalimantan, ruas ni huriam na adong di Jalalurah Cimahion, dohot di sadok tahe aka inganan-inganan ruas ni huriam na sotar bilangan nami, alay saluhut na Tuhan hupasat kami maturo pamuna badye. Tuhan asimaroham. Di aka ruas ni huriami pe Tuhan na di bagasan parsahiton. Pasu-pasu jalaleo mahamalumon tangamu matuhan paherbakon saluhut na. Asa buhay na sida Tuhan malum siyan parsahiton na masa. Dia kaya na kon nami persikola na nunga memasuki ajaran baru atik pedang buib na sida marrap dohor akadongan na marsikola songon na somal nang pe secara online. Tuhan hupasat kami ma anak kon nami itu dopa muna badie leho ma parbinotuan dohor abisuun na siyako asabui Tuhan nasida mangguruhon akka persiajaran naro sian guruna. Paso-paso totong na posumi manang di dia penasida maringanan. Rodi saduk parhalado ni huriam na marhalado di tonga-tonga ni huriame. Dia manami amang padita BM purba na di bagasan tikyon na hurang sehat pamatang nali Tuhan asimaroham hutangnya ko kami ma naposomi pamalu manasida li Tuhan sian parsahiton na jala padau ma akka na sodinggan sian tonga-tonga ni keluarga. Sandok Tuhan ramoti ma pasu-pasu ubat na pinangan na ro dia kasih panganon si inumon asa makorhon hahipason di pardagigon ni naposomi. Macam godang dope Tuhan na nang sipaginon nami. Alay sahat tuho ma ho pasahat nami. Talumubi pasu-pasu ma keluarga niya manami si tua RF Sirait na rap dohot hami makubasi di bagasan sermon di bagasan tekyon. Rodia kapetugas multimedia calon si tua NTH Pardiri anak kon nami Andre Nenggulan dohot Giri Simanjutak
Roh dia manami calon situa JN Panjaitan Tuhan mulia tema. Na dipakai ho tim multimedia saat tu bagasa tikion ima gabe dongan nami marhubas di tengah-tengah ni huriam mulia tema Tuhan. Mulia tema amang digijang saluhudna. Asim roham. Sesa pangalaho nami dohot papahenan nami na hurang tama. Asa terjalo hami saluhudna kapasu-pasu nana yang pinasahatmu di bagasan guru nami. Di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, doho parsauran itu di parbadia. Asima roham ali Tuhan, sajalo matang yang nami. Amin. Iya, maulate ma dia mang padita nami, dia mang paditata. Naung pashaton hatani di bata manang padarron di bagasan bornginon ima di sermon wek gabungan na pinatupani huriatta ima tutumar hite-hite turpuk jamita ima Markus bidu 10:2 nakinin ima di ayat 40 sampai tu ayat 40 nungatung takas nyan di pasahat amat tepat dita ima tutu taringot tu akka durung-durung manang si leon-leon manang kapelean manang ucapan syukur dohot akka na asing tentu sehali memang amang pendita nami nian ni patorang amang pendita nami taringot tutur pukon alai memang gudang do nataboto akka amang inang sudi hita ruas nuriatta taringot tu pelean manang si leon-leon manang ucapan syukur manang terpuan manang nakkan asing pe na pinasahat tu tonga-tonga ni huria manang baik di tonga-tonganya organisasi ate nanaing dohoron na memang gudang do hatan itu hatta taringot tu akka silolehon na pinasahat ni akka luas di tonga-tonga ni huria ibane do pandita tenakin molo dilihat tanganmu siam unang diboto tangan siap birang artina unang pala diboto-boto halak manang unang tababawa aha penatabani tentu debata parbinoto doi saluhukna. Dapat dua memang kadang-kadang arung pertanyaan ang pendeta nami taringot tutur pukon. Memang di zaman si sonari memang zaman sudah maju canggih ya namanya maju dan canggih kemungkinan besar ya tentu dan kemungkinan tentu sekali gudang do akka si pakkeon ni di tengah-tengah di huria mungkin ya baik mai akka tu tentang pelayanan baik tu akka pembangunan dot akalam na asing alai si pata kadang-kadang nagabe persoalan sering go binigi amang pendita nami ay bohado bereng mani amatan inatan pusianuan keluarga ni sianuan ngasungoni pala morana lasungoni ma pangalianna odo na sering tabigi bodo tabigi mungkin kita berhalalo pe mungkin sesama kita ruas pe sering tabigi na mabigi kita na tabigi usungnon ada carana secara manusia ni kurang maju secara teologia secara jelma be susah diba menanggapi gabe herana terbawa arus diba itu oh tutu kalau kurang do ilen nian ni dongan nabugusan sendilen namuran ningor gabe ini do tung sifat musik jadi terbawa do amang pendeta nami mengatasi on mulo sering memang sering tabigi di tengah-tengah ni permulot ta nomor kurion apalagi ma di koton nang penang di buat ta di bona pasogit tersungut dia memang nagabi boy dohonon mulo tabigi si somoni apalagi mulo song kita perhalan tabigi jemaati mandok ay mada berkoro situa ya bal rason de lesen nak ina bal soni moranen na terbaru amang benota mengelusi akas songonon asa gabe unang boy terbawa arusnya akabo larong bahasa-bahasa songoni na tabigi di tengah-tengah ni uliata mulate mama oke ya mulia tema asa salimam mangalusian nong alai jolo tasapa majo ruas takemang ya jadi inang rentia borusi mancuntak oras sinang sehat-sehat inang situa borusia HP ba sia-sia mainang da saat tabi itu keluarga inang Rosnani boru habiahan oras sinang salum inang Roslina Girsang ya oras sinang Tuhan memberkati inang Tiur boru Simatupang nyonya Tambunan oras sinang
Inang Sina Girima dari Medan, Horas hadir. Ya, kami sudah mendoakan tadi inangnya, semoga diberkati Tuhan. Inang Leni Panggabian, Horas, Salam, Tuhan memberkati. Ernawati Hutasoid, Horas, Inang Nyonya Pendeta Simarmata. Inang Aspita Sirait, ya, Horas Inang. Inang Nurma Intan Sitompul, Tuhan Yesus memberkati. Inang Tiarli Boru Sidabutar, Horas Inang, ya. Mulai beribadah, kita sama-sama beribadah kepada Tuhan. Amang Situa Pahala Sitonga, Inang Irma Luciana Panjaitan, ya, Inang Riningsi Loida, Horas Inang. Aminah Gultom, Horas sama Inang, ya. Inang Las Maria Sibulun, Horas, melate sehat selalu. Amang Situa Hutahayan, Horas samang. Inang Emburu Panggabian, Horas, tetangga. Inang Rosmawarni Sihite, Molate, Horas Inang, ya. Inang Rosita Boru Sitompul, Horas Inang. Amang Situa Hotman Sirait, Inang Delima Boru Tampung Bolon, Molate, selamat beribadah Inang. Frida Sirait, ya, selamat malam juga itu, ya. Ini yang dari Kalimantan nih kayaknya, ya. Inang Emi Boru Aritonang, oh ya, Nyonya Sinaga, ya. Selamat beribadah Inang. Inang Rusmini Tambunan, Salam juga Inang, Tuhan memberkati. Bang Togar Silalahi, Horas, amang, ya. Kemudian Inang Sintua Boru Huta Barat, Horas Inang. Inang Rosmita Paulina Sitompul, Horas, Inang Nyonya Sintua Huta Barat don. Amang Julerman Panjaitan. Oh, ini di sini orang ini. Devita Sonia Veronica, oh ya, Horas, salam juga. Amang Supardi Panjaitan, Horas, ya. Amang Aminah Kultom, Horas. Amang Sergio Siregar, Horas. Kemudian Inang Trice Sitorus, Horas Inang, Nyonya Simanjunta, ya. Rosjana Sitombul, Horas, ya. Sang Epanitan, oh ada pengalaman beliau begini. Ini pertanyaan juga, ya. Pengalaman saya pribadi ini amang, saya sempat jadi bahan omongan orang ketika memberikan persembahan kecil nominalnya. Padahal memang saat itu yang bisa saya persembahkan. Bagaimana itu Bang? Ya, hampir serupa dengan yang ditanyakan oleh amang Bapak Sintua kita tadi, ya, Amang Sintua RF Sirait. Ya, ada orang yang memberikan persembahan. Saya sudah katakan tadi, ada dua ciri orang yang memberikan persembahan. Satu, memberikan ingin terkenal, karena ingin terkenal, memberikan banyak, tetapi ada semacam keinginan untuk dihormati atas pemberian itu. Ada. Kalau yang kedua, memberikan memang betul-betul dengan ketulusan hatinya, dorongan iman dan dari apa yang ada dari kekurangannya. Ya. Kalau ada orang yang mencemooh, memberikan persembahan kecil nominannya, saya mau tanya, mereka itu menilai dari dasarnya apa gitu loh. Kalau mereka menilai dasarnya, mungkin mereka berpikir kita banyak uang.
Tapi yang tahu diri kita itu adalah Tuhan dan kita sendiri, kan begitu? Ya. Makanya kalau memang bukan saudara sang Epanitan aja yang pernah merasakan itu, mungkin ada beberapa juga dari jemaat atau orang lain juga yang pernah pengalamannya sama seperti Anda, kan begitu. Menjadi omongan orang ketika memberikan persembahan yang kecil. Ya. Tapi firman Tuhan pada saat ini berbicara yang lain, itu makanya beda pandangan manusia dengan pandangan perspektif dari Tuhan mengenai tentang persembahan. Kalau manusia memandang orang memberikan banyak, maka dia yang akan disanjung atau dipuji. Kan begitu, itu perspektifnya manusia. Ya kan? Itu perspektif manusia. Tapi perspektif Tuhan beda, makanya dikatakan dalam firman Tuhan pada saat ini, lihatlah ketika Yesus melihat ada seorang perempuan janda miskin, dia hanya memberikan 2 perak 1 sen. Kalau tafsiran mengatakan 2 perak itu adalah uang yang terkecil dalam kerajaan Romawi pada saat itu. Ya, ada gangguan ya, Andre? Ada gangguan? Enggak ya? Nah. Itu uang terkecil. Jadi kalau mata uang kita sekarang yang terkecil yang masih laku ya, yang masih laku mungkin 500 perak yang masih laku. Ya. Jadi kalau dikatakan 2 sen, 2 apa tadi saya katakan? Kalau dikatakan 2 rimis dalam bahasa Indonesia, kalau dalam bahasa Batak bahasa Indonesianya tadi sebentar. 2 peser ya. Kalau zaman dahulu di negara kita 2 sen. Ya, itu uang yang paling kecil. Ya, bisa kita bayangkan. Ya segitulah yang ada uang pada perempuan itu. Ya, kita katakan aja uang paling terkecil di negara kita yang masih terpakai, yang masih masih bisa digunakan lah. Memang masih ada sih uang 100 dan uang 200, tapi kita katakan aja uang 500 lah uang paling yang masih ya bisa dipakai lah. Jadi kalau 2 peser dia berarti 2 koin 500 berarti 1000. Ya, mungkin itu yang dia berikan. Ya, tapi memang kalau dalam catatan tafsiran 1 peser itu setara dengan hampir 4.000 rupiah. Jadi kalau 2 peser kira-kira dalam mata uang negara kita saat ini kira-kira 7.000 rupiah. Begitulah kira-kira. Ya. Nah, saudara-saudara, makanya Yesus mengatakan dari kekurangannya, dari kehidupannya, semua yang ada pada dia berikan kepada Tuhan. Tapi ingat, yang dipuji kita tidak mengharapkan pujian dari orang. Itu menjadi catatan. Tetapi kita mengharapkan pujian yang utama adalah dari Tuhan, ya. Saudara sang Epanitan, ya. Saya tidak tahu maaf Amang atau Inang, saya nggak tahu, tapi saya akan katakan namanya, ya. Begitu juga dengan Amang Sintu Sirai tadi. Boharo tutu namorau di mana hapedang bui leono na apala natama do nono tamajo natama napatu majo lehoronda. Ya. Kita tidak melihat kekayaannya kalau dia tidak ada dorongan hati dan kerelaannya, kan itu. Maka dikatakan tadi lebih banyak yang miskin itu memberikan, ya memang itu realitanya. Ya. Kenapa? Banyak orang yang kaya
tapi kekayaannya itu dia nikmati karena dia merasa itu adalah hasil jeripayahnya dan usahanya, maka dia tidak perlu membagi-bagikannya atau memberikannya kepada yang lain. Ada yang begitu. Bahkan ke gereja pun tidak terdorong dia memberikan. Untuk apa? Masih banyak kok yang lain. Untuk apa? Gereja kan banyak uangnya, uang kasnya kan gitu. Untuk apa? Ya, nanti berkurang saldoku, berkurang uangku. Banyak begitu. Ya. Apa yang mau kita lakukan? Ingat, dang patut kita memuruki nasida, tidak usah. Atau kita tidak patut, boleh saya katakan, menjelek-jelekkan dia. Tetapi yang pantas kita lakukan adalah mari kita doakan. Semoga hatinya dirubah oleh Tuhan, kan begitu. Karena apapun soal pemberian ini, persembahan ini, Yesus mengatakan dari segala kekurangannya, dari segala hidupnya, dan dari segala dorongan hatinya. Itu yang penting. Keikhlasannya, kerendahan hatinya, kerelaan hatinya, itu yang penting. Ya. Jadi intinya saudara-saudara, persembahan kepada Tuhan, Tuhan tidak mau melihat berapa jumlah nilai yang kita beri. Tapi hendaknya persembahan itu karena terdorong dari besarnya imanmu, besarnya ucapan syukurmu, besarnya kerendahan hatimu, dan dari segenap hidupmu. Itu yang paling penting di hadapan Tuhan. Makanya ada dua yang menjadi pesan firman Tuhan pada saat ini. Itu tadi yang pertama, dan yang kedua, kita juga hendaknya harus menjadi berkat orang lain. Persembahan kita itu juga adalah bagaimana kita menjadi berkat bagi orang lain, ya. Nah, saya juga akan menyapa Rosmawati Sitompul, Horas, Duma Siburian. Oh, ini mama saya nih. Ini mama saya ini, Duma Siburian, mamaku. Ya, nama Dubunau dari Pancur Batu. Ya. Ya, sehat mama dah. Inang Bibel Pro, Kristrina Hermelida, Inang Herdawati Tampu Bolon, ya kiranya Tuhan memampukan, dan Amang Marpenas si Hombing. Horas Amang, Tuhan memberkati. Ya, jadi Ima Sotik Amang Inang Naboy Pinasatami Marhite Sermota di Bagasan Tikyon, Jalasa Mata Benami Tuhan Wakamang Inang, memang padita resot tado sa sitong na namangulun alay ala hurang hipas na sida so na itangya ko kita nakaningan rapi tamane akon angget di Bagasan hamalumon ma doho pasu-pasu amat resot tanwaing pinasa mamuse tikyon tu amat tasip tua laho melanjuton acara tak mula tema. Iya, maulia tema di paditata di sudiha kahaturangan atong di pasu-pasu tuhatta mahita naung manangion hatani debata asa gabi patabaw na porsyota dohot pahotton pakrimata dinamadalani ari-ari ni nguluton. Maulia tema tauduti mata puji matuhatta maredde mahita sian buku edde nomor 652 ayat sada dohot ayat 2 dungen non sa mahita martangiang dua syafaat. Upasa satu tangan bumaton diki dang olo siranga usia hati ono pakirimanku alasan birohaku ulu hati rupa satu tangan rumah
Esa. Sahat mahita tutangyang doa syafaat imana parjolo sitangnya konota tatangnya koma saluhut na akaruas tas yang namanya met saat rodi na lansia asa tongtong marhai pason na mangihut tatangnya koma tong sude ruas nihuriatta na di bagasan molo tungadong na di bagasan parsahiton baik na dirawat di rumah sakit manang dohot di jabu na mangihut tatangnya konma narikot dia ka yanak kota na di bagasan persekolahan terlumobi ma na manglului aka sikola na ima sonari mamuka persekolahan na baru tungpe soboi dopenian langsung bertatap muka alani situasi dan kondisi ni bangsa negara ta alani virus COVID-19 na manghiut tatangnya ko mamusi aka program ni huriatta songoni na perpudi tatangnya ko ma nang bangsot taon asa margogo pamarentata manguluhon ita saluhut bangsa Indonesia di bagasan hai pason dohot dame nasian tuhatta martangyang mahita.
Amin. Taudutima acara tah marede mahita sian buku ede nomor 470 ayat sada dohot udutda laos tapasahat ma nang peleatta. Yesus hona punaan dohot na adong dia dogo dohot osaki saat Tatangi ako mapilian tu debata martang yang mahita. Ali debata amanami na dibanu gijang horo harwan di saluhut sidon leho nadinggan dohot nasa ulima sana mauliutus. Upasahat hami ma sian na nilon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na khusus di jalom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasiak hami pilihanon. Pati buluhon harajaon mo dito ang atong ani huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rak mahita mangido di tangiang atau patay. Aliyam manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu. Sero maharajaonmu. Sesat malomoni roham di banotongon soni banogijang leon matuhamis sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami dosa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ay hodo na punaharajaon dohon agogon roh di hasangapon salin lilingna asini rohani Tuhan ta Jesus Kristus holong ni rohani di bata ama doho parsaran ito di parbadiayma nama dongani hamu saluhudna. Amin. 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 Oras selamat malam madihita manginang moliate dan terima kasih upasatami Tuhamu nama dohoti sermot tadi bagasan budarion saya dipasu-pasu tuhata jala ikon record bapak motor nami asanggia mahatani di batana tatangihon agiak mabu itaula honi sian haporsiata doh di bagasan serep di rohata diramoti tuhata mahita manginang sak mata binami Tuhamu dipasu-pasu tuhata meta amin. Tuhan memberkati. Oh, Jerusalem.
Yeah.